Itũra-inĩ rĩa Kĩhoto Naivasha kaunti-inĩ ya Naikuru, aikari mathiĩte na mbere na gũtangĩka magĩthama mĩciĩ-inĩ yao kumana na mwaraho wa maĩ kuma iria-inĩ rĩa Naivasha, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie mahande cira igoti-inĩ magĩthitanga thirikari ya kaunti ya Naikuru na thirikari nene. Wale watu wote wako hapa ambao ni tenants waweze kuhamishwa na serikali na wapatiwe pesa ya kwenda kukodisha. Na tunasema tumewapatia masaa 48 kwa sababu nyinyi watu walipigia kura hii serikali. Ukweli ama uongo? Harĩ cira ũrĩa ũhandĩtwo nĩ aikaria ya igoti-inĩ rĩa mĩgũnda rĩa Naivasha mathitangĩte thirikari hamwe na honge ingĩ kumana kwa kũmatangĩkĩra hĩndĩ ya mwaraho ũyũ na kũmatiga magĩtangĩka na kũiga mĩtũrĩ yao hatĩka-inĩ. Najaribu kuongea na wale wenye nyumba waelewe nyinyi si mambo ya si raha wasiwaitishe deposit. Kwa hivyo hiyo ni jambo ambalo linafaa lifanyike mara moja. Kuna kuaga na hazina ya disaster ya county na ya national government. Nikiwa hapa leo Kĩhoto, nataka kutangaza hili janga ni janga la kitaifa. This is a national disaster. Aikari aya maugĩte ihoto ciao nĩ ciagararĩtwo mũgarũ na gatiba ya bũrũri kuona nĩo ene mĩgũnda ĩno. Hapa sewage imemix pamoja na maji, imekuja kwa maboma. Ukiangalia hata Hyacinth yenye inakuanga imekuwa huko kwa lake imekuja hadi hapa. Watu wanahama for the last like 2 months Watu wamehama kama 1000 wenye walikuwa affected, but kulingana vile mvua imekuwa inanyesha kwa siku ambazo zimepita, sasa tunaongea kama watu ambao 4000 ambao wako affected. Most of them hawakuweza kuhama kwa sababu walikuwa na watoto wanasomea hapa karibu, walikuwa wanafanya mtihani. So hata juhudi ya kujaribu kuwaambia wahame tuwasaidie kuhama ilikuwa inagonga mwisho, sababu walikuwa wanasema tungojea watoto wamalize mtihani. Aikari aya maugĩte gũtirĩ makinya o mothe matacũkĩtio nĩ thirikari ona thengia wa thĩna ũyũ gũthiĩ na mbere na kwĩhĩrĩra na kũiga mĩtũrĩ yao hatĩka-inĩ. Hakuna usaidizi yenye sisi yenye tumepata. Tunasikianga kuna pesa za disaster huku hivi. Hakuna pesa yenye tumepata. Makĩhoya igoti rĩrĩ kũiyũkia cira ũyũ na ũritũ na rĩheane mwerekera cira-inĩ ũyũ na gũtacũkia makinya marĩa mekũmahe kĩhoto kĩa ũrĩa kwagĩrĩire. Handũ-inĩ ha Kameme TV, gĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.